Tsumbo ya Amadlozi Candle, Amadlozi Candle ndi khanḓela ḽine vha ḽi funga uri vha wane vhudavhidzani vhukati havho na vhafhasi, khanḓela heḽinoni vha ḽi wana ha vho Khokhovula Gundavhaloi Private Limited Company vha ḽi wana nga mutengo wa fhasisa wa R800 fhedzi. Heḽinoni khanḓela a ḽi tshimbili ḽi ḽoṱhe fhedzi ḽi tshimbila na zwi setshethe zwa mishonga ine vha i bvubvumudzela nga nṱha musi vha tshi ḽi funga. Zwine ra to zwiḓivha roṱhe vhomakhulukuku washu vho ri funza u shumisa fola na u shela mahalwa fhasi uri ri davhidzane na vhadzimu fhedzi havho vha no dzula ḓoroboni dzi fulatheni vha nga si kone u wana bulege ine vha ḓo shela mafola fhasi na mahalwa kha vha renge khanḓela ḽa Amadlozi Candle ṋamusi kha vha davhidzane na vhadzimu vhavho ṋamusi vha ḓi wane vho tsireledzea zwa vhutshilo hoṱhe vha ḓi wane vho tsireledzea kha mbingano na masheleni avho uri vha ri wane vha ri wana kha nomboro dzi tevhelaho kha tshikirini ri khou livhuwa ndaa.